Ламата оцелиот торем зева. זה בסדר, כולם באים לכאן בגלל הכסף. כן. לא ש... כאילו... פשוט אני רוצה לקחת את הבן שלי לטיול לרוסיה, שריף, או ההורים שלו נולדו, גדלו. אתה יודע, טיול שורשים כזה. היום תעבור את כל הבדיקות הנחוצות, ואנחנו נזמין אותך שוב לשבוע הבא. ואז נודיע לך אם אתה מתאים או לא. יופי. תודה רבה לך, דוקטור. בבקשה. שנייה, שנייה. שלום, מרלנגיה. אני לאה, מהאגודה למלחמה ותאונות הדרכים. אני דיברתי איתך לפני כמה ימים. כן, כן. זה מיכאל, הוא עובד איתנו, הוא במאי. אפשר? אני רק ללבש משהו. תודה. אני לא שם את זה עכשיו. תדבר איתי. ביי, יאללה. אז תסריט הולך ככה. אתה עומד עם יומן ביד, אוקיי? ואתה אומר, זהו היומן של אשתי נדיה. אתה פותח את היומן ואתה קורא. ב-9 לאוקטובר. 1998, אנחנו הולכים עם מקס לבריכה בפעם הראשונה. אתה סוגר את היומן, המצלמה מתקרבת אליך, ואתה אומר, נדיה לא זכתה לראות את מקס שוחה. ב-9 לאוקטובר היא נהרגה כשחצתה את הכביש במעבר חצייה, נהג שיקור פגע בה. ואז, מוזיקה נכנסת, תמונה של העולה. כן, נראה לי שניקח את התמונה הזאת. אני עוד לא יודעת בדיוק כמה תקבל, כי התקציב עוד לא סגור. בערך 3,500 שקל. תראי, לא התכוונה לקחת את מקס לבריכה, אבל זה יום שישי, ויום שישי אנחנו תמיד נסענו לשוק לעשות קניות. אתה יודע, אפשר להגיד שלך לשוק. צריך משהו שירגש, אתה מבין? שיגיע ללב של אנשים. נכון, רק ככה אנחנו יכולים באמת להעביר את המסר שלנו. זה שקר. אני לא רוצה לעשות את זה. תמצאו מישהו יותר מתאים. מרלנגר, עושים את זה כל הזמן בטלוויזיה, תמיד. ככה זה עובד. תאמין לי, אף אחד בחיים לא ידע שזה שקר. אני יודע. מרלנגר. אני מצטער, אני צריך לאסוף את בן שלי מבית הספר. מאוד מצטער, אני חייב לצאת ממש עכשיו. טוב, תשמע, אני משאירה לך את הכרטיס ביקור שלי, בסדר? אני מקווה שתתחרט, בסדר? Привет! Привет! Давай. Что такое? Что случилось? А? Фальтик еще сихак на Кодурыгель. Кодурыгель, зетов. Опа, ну все. Ну, нормально? Несете? Стоп. Ты опять забыл? Что надо вначале сделать? Ну пожми нормально, что каша мало ела. Макс, сколько раз тебе объяснить? Зачем руку пожимают перед началом игры? Витох не мус. Нет, витох не мус пожимают после окончания. А перед игрой твоя рука – это ты, понимаешь? Зачем ты вообще в пятницу идешь на турнир? Когда я на цех. Точно? Значит, какая рука должна быть? Сильная и жесткая. Вот такой должна быть.
יש פה טעות, אנחנו... אני ואשתי עברנו את כל הבדיקות לפני 9 שנים. היא פשוט לא הייתה יכולה להיכנס יותר משנה להיריון, אז עברנו את כל הבדיקות, אמרו לנו, הכל בסדר. לא יכולה להיות פה טעות. מה היה כתוב בתוצאות הבדיקות? אני לא מבין בזה, אני לא יודע מה היה כתוב שם. היה כתוב שהכל בסדר. אפילו לא ראיתי את הטופס הזה בכלל. אשתי אספה את כל הנערות מבית החולים, אמרה, הכל בסדר. זו תסמונת מולדת. לא ייתכן שהמצב היה שונה לפני 9 שנים. דוקטור, יש לי בן. תראה, אי אפשר להגיד בביטחון של 100% שהעקרות היא מוחלטת. יש סיכוי תיאורטי שהילד באמת שלך. מה זאת אומרת סיכוי תיאורטי? נס. Привет. אבא, תאכל, אחרת זה יתקרר. ספסיבה. אבא, לא טעים לך? Все вкусно, ешь с хлебом. Алло. Медовер. А, кен, шалом лах. Кен, кен, не да, кен. Ло. Ло, ли си перли? Беседра не да берто. Туда, туда лах, лех, патют, туда. Туда, гам лах. Бай, бай. Как ты сломал очки вчера? Амарти лха. Чихакну кадурагел. Врёшь. Ма бэш лха. Не срать! Учительница звонила только что. Смотри на меня. Почему ты не рассказал мне, что подрался? По-русски говори. Я же русский спрашиваю, из-за чего подрался.
Файл, объясни мне, как. Ты что, серьезно? Ты же не пьешь. Ну, ладно, что ты экономишь? Да нет. Ну, налей. Не-не, только вот. Ты что, это томатный сок? Без этого нельзя. Вкус. Налей водки. Как знаешь. Хорош. Ну, давай. Погоди, погоди. За что пьем? Какая разница? Давай. Что значит, какая разница? Надо за что-то. За чудеса. Макс, спишь? בדיקת דנ"א לוקחת בדרך כלל 3 ימים. יום שישי אני מניחה שהתוצאות יהיו מוכנות. Макс, мне надо съездить в одно место, ложись без меня, окей? Не сяду. Ключи я взял, закройся. Черт. Аба, ты шумел ты? Слышу, слышу. Сейчас включат свет, не бойся. Уходи. Макс, я должен идти. Пожалуйста. Ну вот, знакомься. Я дядя Слава. Дядя Слава. Побудь с ним, я скоро вернусь. Угу. Давай, я быстро. Ну чё? Присаживайся. Thank you.
לקחת שיעור לסלסה? לא, לא. סלסה זה לא בשבילי. את עובדת פה? כן. תגידי בבקשה, אנשים שמגיעים לפה לקחת שיעורים, אתם רושמים אותם? כן. אז אפשר לראות אותם, את השמות שלהם. למה? אני מחפש מישהי. מישהי שהייתה באה לפה לקחת שיעורי סלסה לפני 9 שנים. 9 שנים? כן. לא, אבל יש לי את כל התאריכים, מתי הייתה מגיעה, שעות, הכל מדויק. זה יעזור לך, אני יכול לתת. מה שאתה? Я тебе говорю, я сюда уже лет 10 хожу. Ни одного прокола. Честное слово, только парой работать надо, парой, иначе ничего не получится. Держи. Матный сок, хочешь? Спасибо. Пожалуйста. Ярослава, а? Вы знаете, что с моим папой? Не, не знаю. А чего с ним? Он молчит. Молчит? А что говорить-то? Сам видишь, работа такая. Поднимаешь шлагбаум, опускаешь шлагбаум. Интересного-то мало. Всегда у него было чего сказать. Знаешь, такая поговорка есть? Молчание – золото. Кстати, хороший тост. Выпьем? Чё? Хватает 5 шекелей. Что ты сказал? Не хватает 5 шекелей. Да я вот пиво пил, когда ты еще пешком под стол ходил. Молокосос. 5 шекелей все равно не хватает. Слушай, я тебе сейчас такое устрою. Урод! Я сейчас устрою. Ля-ля-ля-ля. Мужики, не ссорьтесь. Спасибо, дружище. И я пришел сказать, что домой возврата нет. Теперь меня не остановить. Дружище! Антон. Мерзкое заведение. Пиво теплое, обслуживание, сам видишь. Самое главное, пап тут никогда не бывает. Есть одно место. Танцуют там сальсу. Самое классное место телок цеплять. Только парой работать надо. Вдвоем, вместе. Я вот был с одним, а он... Слушай, мне напарник нужен, а? Пойдешь со мной? Ну, у нас получится. Я вижу, ты мужик хороший. А? Соглашайся. Значит так, я сейчас пойду отолью, а ты подумай, хорошо? Хорошее дело.
дружище! Ну что, надумал? Да. Знаешь, я старовато для танцев. Вот именно, дружище! Ты не представляешь, как это баб умиляет. Старый конь борозды. Что такое? Ну ладно, оставь. Слышь, я хотел тебя спросить, я еще одну. Но она тоже на эту вот сальсу ходит. А? Может, знаешь? Конечно, знаю. Видел? Видел. Когда? Ну как когда? Неделю назад я ее так вот делал, аж дым шел. Не может быть. Откуда ты знаешь? Жена моя. Тогда я пошутил насчет дыма. Ну правда, дружище, я ее первый раз в жизни вижу. Ну пойдем, слушай. Хорошо. Ну, а вот это же серьезное обвинение. Я обиделся. Ты что, дружище? Рассказывай все с самого начала. С какого еще начала? Сначала Господь создал землю, небо. Говори! Сука, убью! Говори, сука. Где познакомились? Да не помню! Где познакомились? В бане! Уверен? Нет! Где? На сальсе? На сальсе! Когда? Не помню! Когда познакомились? Да, давно! Когда давно? Да, так давно, что я уже не помню! Вы... Как звали? Не помню я! Звали? Лена! Нет! Катя! Нет! Зина! Нет! Говори, сука, убью! Да я не помню, я не знаю ничего! Я первый раз в жизни видел! Ну, клянусь тебе! Клянусь! Вы... Надя ее звали. Надя? Правильно. Надя. Познакомились на сайте. Очень давно. Так давно, что уже не помню. Дружище, я скажу все, что тебе надо. Только не бей меня, пожалуйста, больше. Я пойду. בבקשה, הנה זה. Thank you.
Подожди. Бардачок открой. Расческа там справа была. Лампо. Что у тебя на голове? Чудо. שהגיעו לנו ילדים וילדות מכל רחבי הארץ, הורים שעדיין לא יצאו, אני מבקש עכשיו לעזוב את האולם ולעלות למעלה ליציע כדי שנוכל להתחיל. גם קצת מפריע לי שמתגודדים ליד הדלת. שאלות. אין שאלות. אפשר להתחיל לשחק. Макс, ты шапочку свою положил? Там сейчас холодно в Москве. Лакахтит коль маши црих, бок ворошен эхэр ламатос. Сейчас, сейчас. Аба, бо, мэр, бо! Иду, ну. Бо, квар! Мэр! Что такое? Анахну и Макс улхим лебриха бы пама решена. Наделю захтали рот от Макс сухе. בשמיני באוקטובר היא נהרגה כאשר היא חצתה את הכביש במעבר חצייה. נהג שיכור פגע בה.